Toi fu manuia le malu le tato atunu. O ama yo ne ba ngolas. Ia e tato nunga lo solo. Le lei me uma. O lea ua na kale balu le fiafia menika. Ua toia tu tato pokalame le neas. Sa tam fai fo episode ta ima Samoa le mo se episode ta inga ma langi. Ya ngal tau. Ia Pele ke musula e whatandolang. La ngai moku ele mangai e sau whaafong. Ai pupu tato pokalame le tatua mo e ne yaso. Manatu e unaua o pasikuai o kako pokalame ne yaso. Nono tau sa ininga o tato tala mai Samoa. Ia awa le mpaina pisotai. Ia ona o le tele o le. O le anga tau. Ai patalo fatu mananganga fifia ne nei pipa e ngalaso. Ma lor so ipo maua le malu le tato tenu. Ia mai se foi le mamalu na yo tato matua. Ia o sina le tato tenu. Ia le mpaina na panganoina le tato pokalame o TV Samoa se ko nei o le wa mata fo tau tua ale TV Samoa. Ia mo oelo watu no pele. E patalo fa foi le pa io la fainga no tofe le tua. O tama fa sawo de langi. Ia so se fata pai taulanga. Ma lor so ipo mo fa tai por talo. A te manato no le tato pokalame ua papupu atu. Ia ono tūlanga na. Ai whaktailo na sai. Wai manuia foi faibole nei yaso le pa io le. O e foi na maro le tunu sa nga. Tengai mga aruenga le nei yaso. Ia wa o lea ua tale valu i Amerika nei. Se vai ua tale valu ale fua la kako pokalame. Ia whapai malu atuene malu le tato e tunu. O te le mawhai ona whaangaloina fo i le na yu tato tamā tina mātutua, o tato mātua, o tato ainga, o e tomua i pokalame le TV Samoa, o se asia singa, ia awaia na yu tato mātua. Ai mas fo yu alo mawhanau, e leo maua ne malos, patotolia e mauta ngase, ai mas fo yu ainga, ma yu le tino. Tato tarpea i le atua, ia toi whaafo i le malosi ia te o tau. Ia fia taina wa spese morielo whaanga le tato TV Samoa. Ia te oli amatalo tato pokalame. Ia tato talo i le atua, toi whaafo i le malosi, ia te o tau whenga iei, ma mafutanga e maiso nai ainga, ma whanau. Pese lea, mo tau umalavu. Usila whaafonga. Stay tuned. We'll be back after this.
pele ea o le iloa le nei mea o le tinga o le lofa se ua tui ai o tōtonga o la pele ea o le iloa talo mai ma fa atofa e manui afua na fio ola na le auto e fo ichio wala la fanga mai mai in taulana pe te la ve ande ai se fa atau kama oi la topele ea tinga o le lofa se ua tui ai o tōtonga oi la pele ea wa au le hiloa oi la pele ea wa au le hiloa le nei mea o le tinga o le lofa se ua tui ai o tōtonga oi la pele ea hiloa oi la pele ea wa o le iloa le nei mea o le tinga o le lofa se ua tui ai o tōtonga oi la pele ea Malona sa pai mo malu la tunu o lo a fion papa au I Kent a Seattle. E le pinko na fai le every Monday night. O le a fio ifo ma tala au ifo a fo I fifi ai. Ma fo se banga o le fiafi. Ma na ia fai longa o le pinko. O le faitoa e te tala I le faa le fiafi. Ai a matata longa I le afo le ono. O le fiafi. Every Monday night, o le whamoemoe le kālesia marua Seattle. O le information ai la pulunga o tato piko. Ia tausu ta lai le whatau le pepa. Ia lua 6 ounce. Ia ma le extra sifuka la le extra pack. Whaide le whakau. Lua sa lau lima sifuru. Pay out. Ia almekele. Ia afe on se lau whaiva. Whaide maa ngai o whailunga. A fio ane ma tala a ane nai lunga le address lunga o tato Flyer singa ua fascinot. Ia fu fai le pinko. O le Trinity Community Gym le fai le o le tolu balu o Fitu South Reef Road, Kent, Washington. Iwa balu o Kolulua. Ia le siko. Afione matala awane fa mo foi o le kalesia. Ia mo foi se no te malo e foi. I le afe ono se lau whaiba tala, ia po le lua se lau lima sifuru, ia le pay out, pe a maua so, ia talonga pa ia le, laiti o le pinko, pa so ta ifonu melanga wa watu ilunga, ia fio ane matala awane, le wha moe e fio pa, pa ngalo e fo nisi meo le fias every Monday night o le wha ta tala I whai toa, ia talonga a mata le afa le ono le fias, ia nana inu melanga I lunga tato flyers e whapsotai ia ua lava le talonga I la songa fua every Monday night lango wha moe o le kalesia e whakasa ia Seattle marua Seattle ia la le ia every Monday night o ifo e lango wha moe sia lotu ia mai se foi o le sunga whawhengainga ia Hector ia marfatua ia Herema ia o lo patau tai ale fa mo o sia kale sia a fiwane tala awane
ia fai fol tamaftanga e whatau po imea ai ma tūlanga whapena e pio na masani ia I tālonga o le pinko. O le mo le tule nganga whaaftai I o tātou fans o le TV Samoa. Ba na ena manatu po ile Facebook alami. Onga ua leanga mai tau Samoa e Malisina ia ua whaisi tuai. E pita ia ele ma whai ona o tūlanga whapea ona o tātou fans ma o e lango ina o tātou whamoemoe ina mai tau mai pe a share me o le Facebook alami. A lewo sawa e whaauau tātou pokalami lo awa no au mua. O no tūlanga wha ngā ruenga. Ai whaaftai fo I mo eu ngā rurua nei aso mai manuia ngā ruenga le nei aso. Ia mese au tātou fans e lango ina ma. A mai ko mengi vai. Ia o le whaatalo whātu le paltua ia wharefitu. Vanderho. Ma lor soifua. Whaaftai mafuta mai ia o le uso ia tonise. Nona soifua manuia. O le sunga ia hanipale no wata. Whaatalo whātu TV Samoa. Ai at yours. Ma lor soifua. Sunga ia miti soli. Whaaftai mafuta mai vai asta tas. Hans Webster. Ia ma lo whaaftai mafuta mai. Mai au se talia. O Ricky Jones. Ia whaaftai mafuta mai. Faltua ia ana maunga. Ma lor soifua manuia faltua. Ia o whaaso o tongia. Whaaftai mafuta mai le tātou pokalame. O le faltua ia Susana Lui. Soifua manuia. O le faltua ia Rina. Rina. Ia whaatalo whātu TV Samoa. O le faltua ia Portofine ia Josephine Leota. Lema whaiona misi vai asta tasi whaatalo whātu tātou pokalame. Leticio soifua manuia. O Peniamina Fielelei, whaatalo whātu, nā lora soifua manuia. Moe Ale, whaatalo whātu lau sunga moe, nā lora soifua manuia. The Man, Tor Brown, soifua manuia uso. Ea, nā lora mawhatamai tātou pokalame, o uso po ia Sefo Nicolau, pawhatai, all the way from Papa Toe, Auckland, New Zealand, nā lora soifua manuia. Uso ia Sam Johnny, ia mai Brisbane, Australia, soifua manuia. O le wharetua ia Siunga Atoe, soifua manuia, ma lole mawhatamai ro tātou pokalame, whaaftai fo tu alalo. O le wharetua ia Filomena, Matau, soifua manuia. Ia e maise fo I le sunga ia whaafetai, a mosa, whaaftai na mawhatamai, mai Meleponge, Australia, soifua manuia, whaaftai. O le wharetua ia whaapuala au whata, Whaatalo whātu, ele mpaiona misi tātou pokalame, ma lole mawhatamai, pia fo le wharetua ia Miriama, misi oka. Soifua manuia whaatalo whātu TV Samoa. Taluai, ngā ruenga, ia mai New Zealand, ma lor soifua lau sunga. O le tufina ia Elena Romp, whaaputai tele, ma futamai Elena, I vai astai tasi whaapea le wharetua ia Marieta, ma lor whaaputai le ma futamai le tātou pokalame. O le uso ia lau papa, Timo Junior, mai Alaska, whaaputai le ma futamai Junior, ma lor soifua manuia. Ia le ngata leo le sunga ia Nova, Aiono, ma lor soifua manuia. Simi teo whaatalo whātu le tātou TV Samoa. Le uso ia Ben Oni Tomata, whaatalo whātu pokalame, lau sunga, ma lor mawhatamai vai astai tas. Ia whapea foi le fine ia Epifania, Harryman, Auckland, New Zealand, ma lor soifua manuia, whaafutai mawhatamai le tātou pokalame. Whaafetai Pilua, ma lor soifua, whaafutai foi le mawhatamai. O le uso ia Alexander Tualasea. Never fail. Tātou pokalame, ma lor le mawhatamai le tātou pokalame, whaafutai. O le whatua ia Langi Samu, whaatalo whātu TV Samoa, ma lor soifua. Le uso ia lau whawha, the rese, soifua manuia. Ma lor le mawhatamai le tātou pokalame, vai astai tasi. Whauao tuifiti, mai Gremlin, New Zealand. Ia o le afioanga o Malie, ia Amerika Samoa, Hawaii, ma New Zealand, ma lole mawhatamai le tātou pokalame. Ma lole tawa tai foi. A maise o le tualalo. O le talenga ia Samoa, all the way from New Zealand, ma lole mawhatamai uso. Ia
Patalo fatu tatu TV Samoa. O fangu fou ale leulu a leulu. Se fu manuia. O le fatua ia si ana ia medina si ana. Ma lor se fua. Ma lor ma futamai tatu pokalame vai asta tas. Leu se po ia kepu liu fala patalo fatu tatu TV Samoa. Ia ma le sunga ia tu pou lile ma lor se fu manuia. Pa talo fatu fo ile tina matua fo istasio tina matua tono sene ko nei le tina ia filoi aiu ia tasio tina matua o lewa fo de mato maftanga sene ko nei ia fa talo fatu ma o perso fo la le ia tina ele meu te fi fa so ai fo ile no le ese fo ia awala leri ole ia fasale langa lua ele o welunga api foringa o to silafia e tauna o fa popo foile e se awala leri e esse le mata ngo field felo inga ale tu malo male tato fenga malo fionga le li pale mia me se malo mistama kapineta ma ole makua esa foi fa longo ia ile taimina felo ai mau le nganga o le tua ma nei tele sau noanga le li pale mia la fionga le lauli o le mali toa tangata e lava le to fa ma le fa to tanga fa to ai ole si mena tau malinge eloi mata ona ua pai le la unga ma le fa to senga o le tu malo fa sal anga lua le ma ua le to fo ipo le bangana ile aso le swafa a ese le mata ngo fio sota inga e lua ina ua fa to ese sau no le li pare mia saula ia fa le tua le tato waso lewa maea on tato wo le tua ese le mata ngo fio le tua malona finangalo ai misho tanta ke fiando e malama i tu langa me fa pene saula ia se o foi o lewa uma tato lo ai fa le tua ma fai tato tala uma foi fa ngaloto na le si me te tau fa to ese tu so le nganga leo le pale mia ma fa malo ana fai le tu langa lea whatever Mengara wa kalili. Kai se lauri mas furu. Ale 2 milionga fa sale langa dua. Penga faile, penga uia tu langa e lamka. Ele ma fai o nga o fa pea. Pe ua finangalo mani maa lo e atu faile a ele. Pe ole melang finangalo i ele fai pule male. Pa mainga nga o e karangoa pare mia. Ele se fa sa moa fa penga o fai. Ele se fai pule ko kaso fai pule ale kumalo. Malanga mani kumalo. Upola tenu e fai va pule a fa alo fu. Nangol tato wa tenu ia o fa alo. O fa alo e pola pui i le atua manana ngā ruenga. O ranga nu na sa mo fa alo e pola pui i tala le. Ese le maneia. O le nganga o le atua i le aso. Le ba o le pa le mia ma le whainga malo ma le. Le tu malo le o fa sale langa dua. Ene tau fia na uia le amatanga. Wa leva na umani me ta pisai. E fa fitai fo i le tu malo. Wa e se to fa ma se fa utautanga. Fina ngalo mala malama fina ngalo atua. Ya. O le tu malo. Se kasa pe luang makai e fa as. Sasa solo le mafofo. Au kau bale aile ku malo. Ale me o foi le loto. O le fai o le fa mo le tu malo. Ai malanga fai puling u sila su ku pele tsa pipi. Pengi meu fa pe. Ka wan ko li wa sko fa. Pa ke ese mare ku malo. Pa fa ye le fa longa mo ska. Langa le ku malo ma foi on sa kongol par mingi.
Le vele le whaakau ko waha mai te whainga malo. Whaakai kere whaasale le angang mera lua. Malo to whaama mau. Malo whau ko kanga. Whaatai le whaale tua. E ser ko kele le whainga malanga. Le kumalo kasi uma so la ko finga ngalo. Ke lo le kumalo wa le vang manga o melea. Al wha o soso. Al wha o loa kaua. Ewa. O sao le wha moe moe lo o e wha. Wanga pe o le wha msingo. Ia. Wa whea koe mo se simidio. Wa le whenga o le wha msingo. Wha whenga e wha msingo ongi kou kupe. Kupe a kuloa. O kupe le whenga malo. Ma le wha moe moe ma le plan le whenga malo. Me mo kai mi o le wha msingo. Ai wha whikai o le ua esko wha. Malo wha sa le anga ngumena lua. Wha whikai whingalo. Paaria e mese fo i le wha au kau kanga. Ia i ta maa o le tu malo. Ka pa au ma pari polu. Malo le pa koa koa. Nanga le mele o ingi. Ia. O le foko wha longo le ngā. Ko wha whonga o ngā luia. Ngāwe kula e par whamsingonga i lang whamsingonga. Ia e li kula e par whase mori mau. O le kulanga ngā renga o iei le whamsingonga i li kula e par whase mori mau. Pa longo lo koe maua fo i le aisa sa moa. Al mele le iei. La alwa ko maua. Maua. Ia ile da songi pa ngone maua koe maua le aisa sa moa. Ia o le pare pui ska mai ki suma 5 tausanga. Fa malosi male. Fai ainga. 15 years old. Fa malosi koe fai ainga. Suli makasanga. O le kalis. O le mafua. O le drugs. Ke loa o ngā. O i mafo ka miki fa penga. Ie kulanga. Pa le anga kele. Le anga kele. Ea o le good news ia o le o koe ku mau ko fai pule o. Te lupe. Kalanga me sa mo le koe ku mau le ko fai pule o. Alo fa au pele. Ia le sa idinga o whamsingonga mana mi kong. Ia pau ia ngai kala mo me sa mo. Tal fa soa nga mo e ni yas. Bawa le vanoa e fa soa i. O ko sira fia o leo a laka mai le se singa fu a puila mungu. Ua ba aia fo i le maka ngo fio sa o nu te tasi. I meo fokasi. Ka ko mori mau fo i lungo a pio fo ringa le. Maka ngo fio sa. Sfun mar kou sa ia o le akau ba. Ia ini salo por vas fo e mo ile. Mo sa mango e. Fa kau vangarea. Fo fu il kau. Ma kau le fo ka ko do nga sambio. Kuira mango ele pio ka ko yo. Porum sa. Ke lele alo ko ele. Alo kuira mango e skama i makangi a so a kormea. Ia le ala ka se ia mango e komiki o kalong. Kalong a faukas. Ia i se aso e lauri lei e fai eile. Pa mo le kuira mango. Ai ora ma ngai fo ma ka ngofia ngor ka fai le lei mo sa. Ora ma ngai ora maka. Ia mana mai mo ale ku. Just can't wait. Ole me nga ro fa kali ngene ku na so ma se fa nga ku ngor fo mai sime. Or ku nga fa kasi le e fa kali ra ku ia puila mo. Ana mo le bango ka ko pokalang. Fa so ai me se kasi ko malo ku fa kasia. Ia langolango fo i ka kengir ba. Ku fa kasia ku pulanga. O sa le fa ko ngi ka sanga. O sa o ili o le sa o le lupe lele. Ma wala la bango fa kasi ma fuka ma se tase to ma ka ke fa so ka ko pokalang. O le to ma fo ku fa kasia ku pulanga ma lo ku ma losi. Ia ile fingor va. Fingor va. Mo le bango ka fa so ai pe akari mai.
o le mea pe sino ka ua ho ile sile me le lei e fai fa kai inga ya pon kuila le kele o kupulanga le o e alo vai kuila mo ya kuila mas manu o le kele o kupulanga o le winga lo kala pa o ese ma fa fa o ka miki mai te ka ma ulo la ma me drugs ma me fa pena me ia le ka va e ka miki re ka singa purpose le le ole mele au mai kupulanga mo ia lo va fa ya wangi fa nga ka ni o e fai me ba le ai mo nga o i ma o ai drugs me me pena ai mai e ka va le sile me pe ke le kupulanga puila mo mu ale o la ko sao e fa ngala o lam ka kia o se me pe singa ma ngai ma ka ngo fi ka ko fo e fa pe nga fa ka ko ya polum sa me ia ya la o mai kupulanga mai fai ka wanga so ska longa ar purpose ia be ese mai e ma drugs kupulanga pe nga ka ko fa soa ma le karenga ya Talaibao ia o le suia lupelele sao idili pe atali mai stay tuned we'll be back at o te fie fai loa tunu malo tato tunu o leo mafuta mai lo tato malo fa lo ngia nei foi vai ngolaso ia o le fitalenga ya Talaibao vai ane le swafa o ia la balea wale a fiol punefu man ma po a fiol wo sao ma fa ulunga ia man matua ta uso ia ma malu foi upu de tangaloa tampu telema kon kwa yuai tono vai ane le swafa ia ma upu to la uta malo so po mo ma de langi ma a Talaibao pa felo ai mai ro tatu atunu mananga fa lo alo la mole to tai le negaso la le mo hole ar noe ka te felo ia nei tu la le ya ale programa matonofia al programa Samoa i San Diego ya ka tu tau fai fa malo to fo mo ma la ma ya fa malo fo i la tunu le fa po mai ya alo mo la le manui i matunei wila ya ai ka tonu le nga lo fa pena ko to ina ya ta tu tau fai fa te le tu mo na ngal nei ma wol nei no ta tu ko fai lo ai Lia lava ma lo fa ftai o lea ua e fa pai ma ua fa fonga fo le tunu. Ia o te manatu la vil tonu le fia mainga tatala me fa solo no tato taimi. O le nganga fa ftai o lea ua fa avano taimi. Ta ua ia a wala tato pokalame le so ai maise o le fa fonga le tunu. O lo tau fai ave fo fonga le tunu ai maise o le mai moa le tunu. Ia i le taimi le nei. Na ua lata mai le whaanga tama le tai, pe ona tā pena i eile sā o le awhiwanga. O lau fesili Talaibao, ia, o le ase tā penanga o whiangai ma le, e le toi o tua se tala i le amatanga mai o le sā o idiri, o lea ua ta oto fo ima ua tolu tausanga. A o le ase tā penanga lau sunga ia mai se fort kapteni ma le au waa, i le wha moe o ria di mai. Muna nganga wha aloare. Stella mo fasti la or tu la lo ye le wa le tani ka ho fa maro tino lo fa na ya lo fa ma ina le si ya lo fa ma ina ma sin to ya lo mo fo e ma to ya ma sin ho ye pe ni wila ya lo fa maro tino le wa ya lo me tu ta ma to fo fa sa fa fo ga pa no ya o meu tupu ole o lalo pagu ya wa ki le o no pagu rona wina o malo ki tele si ala ba o le masko me le masko ai le o la pu vale wi pe le ta to wa ma tua i sa uni le wa le fi mo le fa na tama i tai mo le to sala Ma lo fa ftai, tai tala i ba ole o lau fesili. Na matua fa te ia lava le atunu. I le tausanga na mabai nei. Ai mai se fo tausanga mua mua.
ile malosi o le waa ma le sao o le waa. Ele iei se fuafuanga fu ile fa pe to te la asia le tūlanga lea o le tūwha, tūlua, i le tausanga na mabai nei. A le sila lea tunu. Ia o tau le si waa fai tau lia le taimine nei. O lo fe mai fo i si waa. O le ufumoni ama, o le talasa o na. I le whaatanu nanga fo i maisi a waa. Ia o le na, tau wa fo i lo tau a fioanga ma le. O fe fo i si waa. E le alo al whamtalanga. A ole a se fina ngalo ole afioanga wa lei ona mafua ona faile ba. La se mafuanga wa le no whalongo tala na tuli o tau e mai se ba a ako mai ba lele. A se faisa wa afioanga mole ia i se faisa saunoanga ile mafuanga wa e se fina ngalo i te maa ole afioanga e fause ba o ili for the first time. Ole sila mau lea sunga le Monsignoro, o sunga le Monsignoro, o hiti solo i tuila, ia whape o polu, ia toi foi mele tu tuila, ia wa sui foi lan vai wa o lan tala ia matou pe wa ta ape ia tu plana unu, ia lea lan ia e lor whape mo lea, o le sunga le Monsignoro lena, la mua nei wha mo tulanga o lo ia nei le vaama, tulanga whapena. Te moni le lei au e la. O le vaanga whau e pei e whaitala tangata le vaa. E se aho le vaa, e se hoi rona whautanga whau. Le whauina e tamaha ia Marcelino. O le vaanga le ua pau i aile whai me le lei o tam. O le tele au tangata ua pau le anga asiste o tele o me o isi vaa. Il va ouvir à la cala, le feuille, et il s'est autour, la femme de l'air va aller. Alors il va. Il va aller. Il va aller. Il va tirer le va. Et il va me chercher au matin, un harum, il va y pas là. Tu vas aller. Et au fond, il y a un peu de pena. Et il va me chercher ça. O le tau ma whainga lawa mātou. O reo manupi ai wha mo mo. Tala tu tau tanga o mai. E whai asi la kisi o le. O le wha tau tanga le tia ma le wha le mai nei. No. Tau tanga le mo man whai tala tu mit. O le wa o le lopo fese stu kuranga e. O le tonu wane o tātou mai ai. O le mea o tupu nei tu tuila. Le ua matua tele a waa high-tech, tele nu ua maua. Ia, mo te rano ai matamata i a whepi i te pale wālamo. Ia, e tau te sila la mai ai. E me ai e ngā wafu i sila e me whapea e. O waa ai e tipi marku tua. Ia, waa nero pa fiu nei high-tech i alo i tutui. E nesta tau anu e por tele na tu pe la ia tau ya tu tale le mal va e le va au va yo va tu ger fa mo le fa que casi el loto casi el fatu ya ta tola ai ale casi el loto casi el fatu fa na tale fa ta nu fa mo ya tau no tu le tu la malo faftai tale bao o le finangalo le afioanga e ese le tāua ona o le nei o le whātāua ina e Amerika Samoa o le tālonga lea ua maua sea wanoa e focus eia tupulanga i lunga o wā ese mai ai le mele o le drugs ma me whapena ua maua lea wanoa e whesota i ai tupulanga i ona o tālonga ia te kau mawai ese ma me o drugs ma me whapenga aia te au, o se finangalo te sinon ta ua ma matango fie, le finangalo le nu, ono tūlanga ia e whaonga tupulanga, e whaonga temi nei, aua nei ta papawale ma tūlanga whapena, o lau fesili, ia, o lea ua tala mai le sa o uli, whai mai o le Air Force One, ia, ua tonu ai sa o uli, ia o talonga lava whaatamtane.
O la so finangalo salo nu. Se mai so finangalo talaiva. Por mea sa sawa por mea o la sa va ai em sa sila ye. Pai alo talo no atu la. O le tūlanga alo ia. Ia a whai a sawa sawa o lele palma. Ia e wha moi moi vela ma tō matou au vai. Ia e wha lele. Tinga tu matou o le pātu. Ai o tūlanga e ia o si wha ala mane o le ma te ao ma nei. Wha fōu le o nuri. Se fietele matou e ao ma nuri. Le la tō sa fōu le. Ia e maua e fōu e nisi mea fōu ma tūlanga la pena. Ia le fōu e whatini aia. Ia tātou wai o te tini. Ia Ia te tini. Talua tuna ni tu rafia. Le vale wale i matou tau sangani. Ua tele i tamiti ai sku. He lolo i tamiti ai sku no le. O le tūlanga wala. O uma tamiti le beto sku. Ua beto sku. Ia tamiti ai sku. Le ua whanga mai matou. E leo to ia se manu la pesa. Whamanu tamiti ti. Te u tau sanga pau. Le ai a tau tamiti ti tau sangani. Alo lo tau sangani. Te vana na ia lau whale tonu. Ia ona. Le mawole o tona nua. Ia tamiti ai sku. Ia se fumu manu tamiti. La woi uma uma la mole. Pero tal no tu el maro si le voy a ir. La va. No tu se la pasene. La pasene el maro. Paftai. To ai loa lava le aulo le afsi. Tai e pa ai le whana. Ta penanga. I lau i le mātou mai tau. E le lei uma waa. Tale vau. Mau te mata foi au tau ta penanga e maisi foi o practice. Ma ngai e uma va. O le mea lewa lainga ma ngai e le fia va ai tangata ma they can't wait. E va ai le taimi o le aso ta longa. Ia ai o lopu moni. Ia e to tele lava ia nisi foi o mātou i fafo e favor lupelele. Ia langa foi le e fou ia ai maisi foi o tātou nu umari. Ia ai maisi foi o nai ainga ma tele offense e favor lupelele. O no le o ma nai o se o va ia ma le ngore va ia ai maisi foi le leo te mauro ka pengale. La sunga ma le wa ia ai maisi foi le sunga le captain. O la ofisili. Are we ready for this? Talema? O sa aungi ka ko mo le famo mo? Va. Ua ova ma sa uni le va. Ua tai no ka to. Ai i tuma. O sa uni li. Sa uni li to se. To stai la. Ua ma toi pero tal no atua. E se atu le malo fio le va le wo ye nei. Do tau tanga te vai ne. No. E se lolo foi la eu to foi mai. Ia ma le fou le o tua tu. Ua ma toi ma nei la mo le wa. Ulaga na lo ye. Ma lo fa aftai. O le tapenanga la wa ia te tono lo no talo le afioanga. Ia mai se fo te pau ma fale poru. Ia war fa me moe. Ia ele ngata fo ele malo mani ba se lua. E tato talo la tulanga. A fa moe la wa ia. Tau te o ai fi na le me moni. Le mea sili. Ia o le asa tu lalo le wa o la fo sa fa malo si au. Ia ele tato va ama a mai se fo ma. Vai anele fionga le kapteni. A sautu lalo fa te mao lo faia la wa ma so soani le fainga tupulang. O la sautu lalo ma sau fautua a o alo atu le wa. Ia mo fa nga tamaritai. Le tulanga lo ye le wa te mine ma le o lalo lo fa pe ye ke puma. Ia ave esele lo to mita. A mo le fa mo puma. O mea film. O mea hoi na le aga agora pegar que le meu o mimita o fa ma volumo na na pena a le fa ma volumo loto se va i mo lo tua ba lo malos no tanto lunga la verdad lo a lava le este si tu lana yo le va tu se un loto le va o la lo se i bien malo yo ta le vai la me tomo chi anche wa uma foi no foi ele tu lalo e daí nós estupulanga mu ai sa estupulanga ele foi ele nem mal nem
Kemi nei, a wā le mua i wā. Pea antara no ya, ele mi foi il passo tatu, poi fai tatu parmai, Oi, le aga fai il tarsa ultimo. Ia ona i lua le, fai se ka ngā mātou ma tuolo ia i komiti, tūranga wa pena. Al wha malo si lava na fai le peitu mo kia pia uma pera uma awal mimita. Awal mimita pare tātou. Ia o lalo e sa i le malo. Rofa i lo uso. Ia, e nā fo i ona e rofa o i a tio. Ia nei la usma. Tūranga o sa mo moe. Ane, stupala. ngā lo whaftai. O la ofisina muli ai le wha o maina le tāpō kalam. O le i māua mai i le komiti o whaafuaina le wha moe. Po ale o la e fia le whailonga o le sili matulanga whapena. E whenau e sau noanga tale vau le maenga le. O le i maua mea pe fia whailonga o le vae, sili ma whailonga o le vae. I tūranga whapena. Po mea wa whaari mai au tau e whaimatai tai, po mea le i whalonga mai la so kuunga. Mo mātou e komiti. Ia taka te uman tō fia e o i whanora e o i marakateni. Ia tūranga hoi nā, e tuta leia le, au nā ro mau e o tu. Mai tala lea mai a mātou. E leo mautu, e leo ilo hoi, e te mo whai lea soa me, e kuna i pūma le. O mea nā ro por le whamon mui. Wa lewa, e te tūranga lewa iai, ka mai a, ai a tua o le lei, vai aso le lei no whai ingal vai aso. Masaro a fai tu mal veston le ya ele o sauni uma ya tu la nga le ala va sauni va mo le vai fo yo e polar pe na tu la el tau ve fo le nga o vai so na uma tal no yo e fai ele tu a fiasto yo so fatto che tu problema ya e to te lunga ele manuia le va con vuelta fai mi a paisa tātou i roa e taun whai. Ta tawana longo mai a ka teni o waama wa komiti i la matanga o vaias i la songo fua. Ia le o tātou waso lulu. Ia ele i wau sta e o le pamo i moe la le tupo i manu malo. Ia mātou te le wau waile stala mai le komiti. Ma lo whaftai. Se fulu ma le tolu wa. O leo alo nei le whaangata ma le tai. A ware whiringa. O le whamoe moe o tātou motu tuto tasi. O le top 5 atu tuila ma manua. O le la avi o i le fua. A la ofesili. O le lua ea ia hid o le tuunga. Pe sao au a tale vau. Lua vaenga o le tuunga i tuila. Pe ia o tau sangan tēnei. O tūlanga le nei, a whai le leile tau leso tūma. Tasi ai tūma whai. Yo, a whai le, ki si tai ma tūlanga ma pena. Yo, tātou mo hoi le peo tau sanga le te. Yo, e whai whai la si umi o mani si hi, e sa ui si hi. A mea le tau, whai la te sa utala. O le tūlanga lau e mātou. Ya, mātou mo ia, mai lau le mātou atu mātou lisi numero 5 ito ilo. Ia wale o tinwa. Ia e mua i. Ia, tangia isi mātou. Ma lo whaftai. Oe, o lau fitalenga tale vao o tangata e lava le toa. Lava fo le whamalo siau. Lea leba e whaftai o nai e whatoa toa fo isi o wa. Au te manatu e whaftai mo le whatanuanga nei aso. A mai asau whautuanga a wale tapua inga le afioanga. Ona wha o malo le tapu kalame mana nganga whalolo. A mese sau wha malo siau i le afioanga. Ia mane nofu talo la whainga aluanga. Ia wale sao le lupelele. Mana nganga whalolo. Tai la, ia o tala masanu lava o whamoi mui whapenei. O wale tala wale a whai me sigi ai le tapua ia mau. No, ia whai me sigi ai le tapua ia. Whai me manuia la ia. Uma iole komiti lea le le foto sana ia mori tuai le fa taitele si ma ko fioanga
ya le so se tu se wala mai ai le so so ni le au pa le ai tu pe pai tu la ma pena i lili ele galo o ele ba fai la galo o i lili fo i tama fa na o ni ya fi anga sa la wai ya tu ta ya ta tu ta wa fa ta si pe o ta po ina le pa le komit ya ta wa ya wo le ma wa ta to wa ya tu brother lu ya le wa ta ora e ma tai tai ya tu ma sa ya pe o ta e lu ya tu ta ta mai va be ta wa lu ele kuri ma bibi ya kuri no ya ele pa kai tele le kuina pa kai lo ro fo le kam pa ka Florian ngai fa mo mo ya ma wo so ma ko chi chi mo i fa mo mo i ke me fa chi mo ya ma na ku pe na ku ya ko ka ba ku ho i stu mo ya ni fa ke ngai no ke na fio fa le mar fu mo le ya lo fa mai le ku fa ma wo tele ya ko fio ma ya ma wo pe ya na se kele ya ku mo lo ma ya pe na fu i ma ko la ma ko se u ka puani ma ko fai la reisis ka si ya ku lo pa ka tele pa ka tele ni e u la ma le se nu e ma sa ni nei pa na ka ya ko u ngi ko sana o le la mo fa ni ni e wa pe e le mi so pa ya pa ke ya ko a fo le loco de ya ku pa ki lo ma ai le fa mo mo ya ma que le ngai se ni na o le kublana foi o iai a pioma vai a qual belo vai ver lá e o com uma ne se vai que foi bom eu se foi a botinholo faz esse vai que ele como é Yeah. o le ko mu que titi o mu walo le mu primeiro o e foi fa mo mo foi fa foi kublana foi a walo ya al loco no ti al vera na que va loko i bao na o le loko hanga o ka ona mai ka pai mau ka pai nei ka mo mo o lai ba ka ko pa ka kinga ho le no pe ho mo pe fiku ma ko bua i ba ka ni ba ko ma ma no fa kingo i ko pa lai pa ma pero fa me o fa ma ro si ko pa ka fa ka au nga i ai se fa ba se se le mau o le loko ka o le Boko ka wame la no nege wa kasi le loko, kasi le faku, ili o e ma, kai la wala, banguia tele, no, banguia la wa poinga ili, te foi ka poinga la poinga, maku maro rua, kai. Alo faftai. Wa ta otor ba ngana malo fonga lafo a wa alfa fonga le tunu. Ia wa taninga fi fa longo fo fa soa. Ia wa le tato sa ta pena mo le fa nga tamale tai. Ia ai faftai fo mo le fa ba no ina o taimi ono tato taimi. A ta tonu e mo fo se sia ba no pe mai ale fa nga tamale tai ta fa soa ai. A le nganga fi o le wa e fa soa ma wa. Faftai fo fa lo tele. A wa tu pulanga o le a wa me se sa o ili le lupelele. Ia lo whaafonga ia mo e whoro lo tele, ma lo whaftai whetalai o lewa, mo e whaisia manoa tā te wheloa iai, ia ma whaaso ai maisa le tapua inga rea whianga. Ia, tonu e tarsia ia, mo sia manoa i lewa iaso ma se lau le lei, ia awale whamoe moe tuila ma manua. Awane ini matangi mani a wha, ma sa vidi whapena, ia walta penanga whianga. Ia fa mo le ta penanga le o le tato fua ia tuila ma manua ia ai fa mavai mai o le tato atunu ia ona ta pelo ile sisi leva ia so pe mai ale fa mo mana fa lalo Kai, va ku maru puega, ya fio a umoro ia yo la ka le a cambia ku more. Pa a me kai le ka le a foi se ma ko kala o ma ko poto
ma ko kala o le kau kamali e kuta maro finga ia o ia o kam kange ma ulanga o le fa o whaanga me le kai ia e kia kai le basta o kama i o le usi ia malu ke le inga la u tisinga fua ke kuila mamangua ia mau se tisinga fua fia mal manguia a ia fo ia le inga i le kua o le nga mau ai o ma ni malos mo e fo ile o kam ia tala o le la o stoi ia manguia kele o fa mo ai kuila la tisinga fua ia manguia uma fo ia na ko sa umia e mako maroro ia le mala no e ko manguia la fu sa mo alo faftai tale vao ia o leo whaafonga le tunu e whamawai fui talo sia ia le lofo le tua pe roi vai aso fau pe a maua se vanoa ia manu ia tele le wha moe le alo ato si o tātonu ia awar wha ngā tamari tai kou lupe tātou maroro le lofo le tua whei roi pa soi fua ia pa soi fua tale vao pa mafutanga sa o ia o ala malama fa apongai o le alofa ina ua mafana ai tali mai itinga maloi mata wafatia o la umalanga i pe o le sami ma o sautia i le sau mamatangi le ai se toa e mahui ai i puanga na o folinga i taimi uma toto maita he maualunga le faale anganga ai ua le talia ina le tomaanga o ala le tua ia whaia na o mea lelei o alofa na e tali i o u alofa nei au mai le tali sauni atu famisiona ai o te loa o le a le ai se pona pe atausia o tula fono ua saunia o la gona ia e toe awai ai lo upia pia o elo sei sa o chiwai i New Zealand nei te manatu o mea uma ua okay ato e manatu i o folinga e ata ai lafi mai i totonu lo leanga au e musue falu maina
mata wale aina lelo fa ua fa avalea yo folinga pe ai sea na e ioi mai aia ita ai le pia mai ai lo ainga maputanga ele toa tele paulea o la umea lofa o se pese pe o se aso te toe langona lene itinga ina ita songi mai o oe lau pele o le amisia nei ngalo mai a ui so aso fia fia famangalo ni oleanga ia soalu sofa ia manu ia oi ai ola Malo, o tō whaafonga whaasoa mai fo ele, talenga ia talai vau. Ia tātou tarsia whaamui mo tuila mo manua. Ia wale, whaanga tama le tai. O whaalongo le walu su o lau kalamaria, walu su a mo mai a wheka masemu. Wa averi su, wa averi kangi sa moa. Ko fisiringia po ai hamo mai a wheka masemu. Whangau ngoa. Wa ave lako kangi. The defamation of mawa foro lako mare eri foro asim. Ko pisa isa moa Ruinga la waptana whele. E whamakanga ka whamaurunga. Te sawa. E whamakanga inga ka whamaurunga. Awale kasi fo is whamakanga wakili. Are maa a ulo kama ia marwhai ai ele o ilalo. Ia fo sauli mongi sanga aba bau mele. Aya, a whai ele o kiltri. La mera sanga aba bau. Kasta mo yu aba bau. Ia, na mo walo ngaka e ki kiltri. E koe foi. Maa o maa foi fiu ava koe o mai e lunga kama ia. Ia, ngā whamakanga inga me mo. Oke koe masko inga o ngoa kia o whorori e le I whoroasi. E wale anga yonga ia. O ka wika yonga ia o le ka ua ia o ka unga ngoa. Wasi whanau. A whai whamanatulo was soifua ne aso. Yeah, happy birthday to you. May the love of God be with you. And bless you with many, many more days. And cake days. Manguialo was whanau. Alo whale atua whapopo nisi tau sanga steli. Ia, mai an matua. Mangwa te tere o lava I mangwaiti. Manui tele lo was whanau. Oh, sa neko.
Wili roko ngā kaure a vela malulu. Ia e whapenga ale alu kaure ia ongo swinga lalang. Ia kako tau sia ia la pena neva yaso lenki munga. Kau wha ngā luenga ulewa whenga malulu whale. Sa mola watinu pele. Ola tau tuana mo o le yaso. Ia pe ono whai atu le momentato tala mai Samoa. Ua kuairu kako pukalamia na ngole tau nu mai. Ia e whaawau pea war whaafonga ro tātou atinu. A whai waise tala ua le longo maria lau whaafonga. Ia marua vi whale lo finangalo. Upua le tonu e poto al tau tai. Ia e le ato atu le liwa lona sā. Tātou whiloa i le vai aso. Fou ia manu ia tele toenga le ne vai aso. Ia te oe sa moro watinu pere. Tātou whiloa i le vai aso fou. Tula epa nei mat pukalami le TV Samoa. Wha soifu ia lo watinu. I love you all. Soifu.